Pada usia 41 tahun, Shah Indrawan bin Ismail, nama yang tidak asing dalam dunia hiburan tanah air, telah mengukir satu kehidupan yang menjadi impian berjuta-juta rakyat Malaysia. Dari seorang penyanyi muda dengan suara merdu yang mula dikenali pada awal era 2000-an, hingga kini menjadi ikon gaya hidup mewah, Shah telah menunjukkan bahwa kejayaan tidak datang dalam sekelip mata, tetapi hasil daripada kerja keras, visi jelas, dan cinta tanpa syarat terhadap keluarga, terutamanya istrinya yang setia, Rahayu Abbas. Salah satu momen paling mencuri perhatian dalam kehidupan pasangan ini ialah sambutan ulang tahun perkawinan ke-15 mereka yang berlangsung di atas kapal layar pribadi mewah di sekitar Kepulauan Maldives. Disinilah, di tengah lautan biru yang memeluk langit, kisah cinta mereka yang eksklusif kembali menjadi bualan ramai. Shah memilih untuk menutup seluruh dek atas kapal dengan bunga mawar putih dan lampu keemasan yang berkilauan, mencipta suasana seperti syurga. Diiringi lagu-lagu cinta yang pernah menaikkan namanya dahulu, Shah dan Rahayu menari di bawah bintang dengan hanya bunyi ombak menjadi saksi. Video pendek yang dikongsikan oleh seorang tetamu undangan telah meraih jutaan tontonan hanya dalam beberapa jam di media sosial, menjadikan mereka simbol pasangan ideal yang hidup dalam kemewahan dan penuh kasih sayang. Namun kemewahan mereka bukan hanya dalam bentuk perayaan istimewa. Setiap hari dalam hidup Shah dan Rahayu bagaikan halaman dalam majalah gaya hidup eksklusif. Shah kini tinggal bersama keluarganya di sebuah banglo serba modern bernilai lebih Rm20 juta yang terletak di Bukit Damansara, salah satu kawasan paling elit di Kuala Lumpur. Rumah itu dilengkapi dengan kolam renang infinity, bilik teater pribadi, gimnasium bertaraf antara bangsa, dan bilik seni di mana Rahayu sering meluangkan masa melukis potret keluarga mereka. Dinding rumah mereka dihiasi dengan karya seni kontemporari dari Paris, Tokyo, dan Florence, kesemuanya koleksi pribadi Shah yang merupakan peminat seni visual sejak dari muda. Bagi Shah, kekayaan tidak hanya diukur dari harta benda, tetapi juga dalam keupayaan memberi kebahagiaan kepada orang yang dicintainya. Rahayu, yang dahulunya seorang penari profesional, kini menjadi pengurus pribadi Shah dan pengarah kreatif syarikat produksi mereka, Indrawan Legacy. Di bawah kepimpinan mereka berdua, syarikat ini telah menghasilkan pelbagai dokumentari, siri drama dan film pendek yang memenangi anugerah. Memperkukuh lagi nama Shah, bukan hanya sebagai selebriti, tetapi juga usahawan berjaya. Mereka turut memiliki rangkaian perniagaan fashion dan minyak wangi mewah yang dijual eksklusif di butik-butik ternama di Pavilion, KLCC, dan Marina Bay Sands, Singapura. Setiap koleksi dicipta dengan sentuhan pribadi Shah dan Rahayu, menjadikan jenama mereka antara yang paling berprestige dalam industri tempatan. Dalam satu temu bual eksklusif bersama majalah antarabangsa Harper's Bazaar, Rahayu menyatakan bahwa setiap pakaian dan haruman yang dihasilkan membawa sebahagian daripada kisah cinta mereka, menjadikannya bukan sekadar produk, tetapi simbol emosi dan gaya hidup. Lebih mengagumkan, walaupun memiliki segala-galanya, Shah dan Rahayu tetap merendah diri dan tidak lupa tanggung jawab sosial mereka. Mereka telah menubuhkan sebuah yayasan amal bernama Yayasan Cahaya Indrawan yang memberi tumpuan kepada pendidikan anak-anak yatim dan rawatan perubatan bagi golongan kurang berkemampuan. Setiap tahun, mereka memperuntukkan jutaan ringgit untuk membina sekolah, pusat kesehatan dan perumahan sementara. Mereka juga sering melawat lokasi-lokasi bencana di dalam dan luar negara, membawa bantuan dan senyuman kepada mereka yang memerlukan. Dalam dunia di mana ramai selebriti memilih untuk hidup secara tertutup, Shah dan Rahayu pula sering berkongsi momen keluarga mereka secara terbuka, tetapi penuh elegan, melalui platform media sosial. Dengan jutaan pengikut di Instagram, pasangan ini menjadi ikon gaya hidup mewah dan harmoni rumah tangga. Tidak jarang gambar mereka melancong ke destinasi eksotik seperti Iceland, Bora Bora, atau pergunungan Swiss, menjadi inspirasi kepada pasangan muda. Tetapi, lebih dari sekadar pameran kekayaan,
Setiap caption yang ditulis Shah sering syarat dengan pesanan penuh makna tentang menghargai pasangan, menjaga komunikasi, dan membina rumah tangga dengan kasih sayang. Salah satu momen paling menyentuh hati peminat ialah ketika Shah menghadiahkan Rahayu sebuah kereta mewah Rolls-Royce Cullinan edisi terhadap sempena ulang tahun kelahiran istrinya yang ke-39. Tetapi bukan kereta itu yang menjadi sorotan utama. Sebaliknya surat tulisan tangan yang disertakan bersamanya, di mana Shah menulis, "Kekayaan sebenar bukan dalam garaj, tetapi dalam hati kamu yang sentiasa sabar mendampingi aku. Terima kasih kerana menjadikan hidupku penuh makna." Sejak itu, kata-kata Shah sering dikutip dan dijadikan inspirasi ramai suami. Rahayu pula, walaupun tidak lagi aktif menari di pentas, tetap memukau dalam setiap acara rasmi yang dihadiri. Gaya fashion beliau yang anggun dan eksklusif sering menjadi tumpuan media. Malah, ada pereka tempatan menyatakan bahwa kehadiran Rahayu di acara fashion ibarat permata di atas mahkota, menaikkan prestij apa jua jenama yang beliau pakai. Kehidupan pasangan Shah, Indrawan dan Rahayu bukan sekadar tentang kekayaan dan kemasyhuran, tetapi tentang keseimbangan antara kerjaya, cinta, dan kemanusiaan. Dalam satu majelis gala yang diadakan di Singapura, Shah berdiri di atas pentas dengan tuxedo hitam Armani, sambil memegang tangan istrinya yang anggun berbaju kutur rekaan Rizman Ruzaini, dan berkata, "Kehidupan ini adalah pentas terbesar. Jika saya diberi peluang untuk memilih pelakon utama, saya akan tetap pilih kamu, Rahayu." Tepukan bergemuruh menyelubungi dewan, namun di mata Shah, hanya satu sorotan yang bermakna, senyuman wanita yang selama ini berdiri di sisinya, dalam suka dan duka, di atas pentas dan di balik layar. Setiap pagi dalam rumah mewah, pasangan ini bukan bermula dengan hiruk-pikuk atau perintah pembantu rumah, tetapi dengan satu rutin tenang yang memperlihatkan kepribadian Shah dan Rahayu. Di sudut dapur berdekorasi marmer Itali, Rahayu dengan apron sutra warna pastel kesukaannya menyediakan sarapan sendiri buat Shah dan anak mereka. Tangannya halus menyusun kepingan avokado di atas roti bakar berlapis krim keju, sementara aroma kopi Arabica khas dari ladang Ethiopia mengisi ruang. Shah sering duduk di meja kayu owak antik yang diimport dari Bavaria, memerhati istrinya dalam diam, seolah-olah masa terhenti setiap kali dia melihat wanita itu. Setiap pagi dengan dia seperti adegan film yang tak pernah aku jemu ulang, katanya sekali dalam satu sesi temu ramah. Salah satu sisi yang membuat Shah begitu dicintai bukan sahaja oleh Rahayu, tetapi oleh seluruh peminat, adalah perhatiannya terhadap perkara-perkara kecil. Walaupun sibuk mengurus produksi film dan perniagaan, dia tidak pernah lupa membelikan bunga segar setiap Jumat untuk diletakkan di ruang tamu. Rahayu suka pionis, katanya kepada penjual bunga langganannya, tapi kalau dia kelihatan murung, saya akan tukar kepada lavender. Wanginya lebih tenang. Shah tahu warna kegemaran Rahayu bukan dari soalan-soalan klise, tapi dari pemerhatian, warna tudung yang selalu dia pilih bila keluar makan malam, warna buku nota yang dia guna bila mencatat idea rekaan, dan warna kelopak bunga yang dia tanam di taman belakang rumah. Dalam perincian kecil, aku belajar membaca hatinya. Shah pernah menulis di blog pribadinya yang kini menjadi arsip cerita cinta mereka. Rumah mereka bukan hanya bangunan mewah, tapi tempat segala kenangan dilakar. Di ruang tamu, tergantung sebuah lukisan minyak besar, potret Rahayu sedang duduk di bawah pokok mangga kampung dengan kain batik, rambut terurai. Itu adalah hadiah Shah buat ulang tahun mereka yang ke-10, dilukis oleh pelukis terkenal dari Spanyol yang mereka temui semasa bercuti di Barcelona. "Itu bukan sekadar lukisan," kata Rahayu kepada majalah Nona. "Itu adalah ingatan bahwa walau kita kaya, akar kita tetap dari tanah yang sederhana." Shah, walaupun dilihat sebagai lelaki kota metropolitan, masih kekal dengan sisi lelaki kampung yang menyentuh hati ramai wanita. Dia masih makan sambal belacan hasil tangan ibunya, yang kini menetap bersama mereka di rumah besar itu. Setiap malam Jumat, Shah akan membacakan Yasin bersama keluarganya,
mengingatkan bahwa di sebalik dunia glamor, nilai spiritual tetap menjadi tunjang rumah tangga mereka. Rahayu pula, walau dilimpahi dengan barang kemas Cartier dan bag Hermes, tetap dengan tutur kata lembut dan adab Melayu yang menyejukkan hati. Bila berada di majelis anugerah, dia mungkin mempesona dalam gaun rekaan antara bangsa, tetapi bila di rumah, dia kembali menjadi Rahayu yang suka melipat baju sendiri, menyusun alat makeupnya dengan teliti, dan duduk bersila mengajar anak mereka menulis jawi. Anak lelaki mereka, Emir, kini berusia 7 tahun, turut menjadi tumpuan ramai, karena sering tampil dalam video pendek yang dikongsi Shah dan Rahayu. Tetapi berbeza dengan kanak-kanak selebriti lain, Emir dibesarkan dengan nilai kesederhanaan. Dia diajar mengucap terima kasih pada pemandu pribadi, memberi salam kepada pembantu rumah, dan tidak menganggap kolam renang di halaman rumah sebagai perkara biasa. Kalau semua diberi tanpa nilai, dia akan hilang rasa syukur, kata Rahayu dalam satu podcast. Dalam satu momen yang menyentuh hati, Shah pernah menolak sebuah kontrak film besar di Eropa hanya karena tarikh penggambaran bertindih dengan konsep nyanyian pertama Emir di sekolah. Aku tak nak jadi ayah yang hanya muncul di gambar, tapi tiada di momen yang penting, katanya kepada pengarah produksi tersebut. Nilai keluarga yang mereka bawa bukan hanya menjadi inspirasi, tetapi juga satu bentuk penegasan bahwa kemewahan sejati adalah bila setiap ahli keluarga saling hadir, saling menyokong, dan saling menguatkan. Pasangan ini juga memiliki sebuah rumah rehat di Langkawi, yang mereka panggil Rumah Senja. Terletak di atas tebing menghadap Laut Andaman. Rumah itu bukan sekadar lokasi percutian, tetapi tempat mereka melarikan diri dari dunia luar dan kembali kepada diri mereka yang paling asli. Disitulah Rahayu menulis jurnal, dan Shah mencipta lagu. Disitulah mereka berdua hanya berkasut selipar, memasak ikan bakar sendiri, dan berjalan di pantai tanpa pengawal keselamatan. Rahayu juga menyimpan koleksi lebih dari 200 pasang kasut. Namun yang paling dia sayang ialah sepasang sandal getah berwarna krim yang Shah belikan dari pasar malam ketika mereka masih belum kaya. Dia belikan sebab saya cakap kaki sakit masa berjalan, kata Rahayu. Sekarang pun, saya masih pakai, kalau saya rasa rindu pada masa itu. Shah pula mempunyai satu kebiasaan pelik tetapi indah. Dia akan menulis satu nota kecil cinta setiap minggu dan sembunyikannya di tempat-tempat tak terjangka, di bawah cawan teh, di dalam kotak perhiasan, malah di dalam laci peti ais. Rahayu menyimpan semuanya dalam sebuah kotak kayu, kini sudah berisi lebih 300 nota. Setiap kali kita marah atau kecewa, saya buka satu nota itu dan baca. Hati saya terus lembut, ujarnya. Mereka bukanlah pasangan tanpa dugaan. Pernah sekali, ketika perniagaan mereka diuji akibat pandemik, Rahayu terpaksa menjual beberapa koleksi berlian simpanannya untuk menampung gaji staf produksi. Tetapi apa yang luar biasa, tiada siapa tahu perkara itu sehinggalah Shah mendedahkannya bertahun kemudian dalam satu sesi motivasi kepada usahawan muda. Dia tidak pernah merungut, dia jual diam-diam dan tetap senyum setiap pagi, katanya dengan mata berkaca. Hari ini, setiap kali Shah dan Rahayu melangkah ke karpet merah atau menghadiri gala amal, mereka bukan sahaja dikenali karena kekayaan, tetapi karena cinta yang hidup dalam setiap pergerakan, dalam setiap sentuhan kecil, dan dalam setiap keputusan yang mereka buat bersama. Kehidupan mereka bukan sempurna, tetapi keindahan itu terletak pada usaha mereka menjadikannya begitu. Satu hari, pada satu waktu, dan dalam dunia yang semakin penuh kepura-puraan, pasangan ini hadir seperti kisah dongeng modern, bukan karena mereka sempurna, tetapi karena mereka jujur. Namun, dalam setiap kilauan berlian, kadang-kadang ada retakan yang mata kasar tidak dapat melihat. Walau kehidupan Shah Indrawan bin Ismail dan Rahayu Abbas seolah sempurna di mata umum, namun ada perkara yang mereka tidak pernah kongsi, tidak pernah jelaskan, dan tidak pernah ulas dalam mana-mana temu bual. Dan mungkin, disitulah letaknya daya tarik terbesar pasangan ini,
pada apa yang mereka tidak katakan. Di satu sisi rumah mewah mereka di Bukit Damansara, terdapat sebuah bilik yang tidak pernah terbuka kepada mana-mana tetamu. Tidak pernah dimuat naik gambarnya di media sosial, bahkan tidak disebut dalam pelan arsitek. Bilik itu dikenal hanya sebagai ruang senyap, dinamakan begitu oleh Emir sejak kecil, karena tidak ada sesiapapun dibenarkan masuk kecuali Shah dan Rahayu. Pembantu rumah tidak dibenarkan membersihkannya. Juru gambar tidak dibenarkan mengambil gambar dari luar. Dan bila ditanya, Rahayu hanya menjawab, "Itu ruang kenangan kami." Tetapi, apakah yang tersimpan dalam ruang senyap itu? Mengapa Shah sering menguncinya 2 kali setiap malam sebelum tidur? Dan mengapa Rahayu terlihat termenung di hadapan pintunya setiap kali ulang tahun perkawinan mereka menjelang? Tiada siapa tahu. Dalam satu majelis gala tertutup di Singapura, seorang tetamu VVIP yang kebetulan berada dekat Shah semasa makan malam menceritakan bahwa beliau terdengar Rahayu menyebut nama seseorang dengan suara bergetar, Amira. Nama itu tidak pernah disebut dalam mana-mana kisah media mengenai keluarga Shah dan Rahayu. Tiada saudara bernama Amira, tiada kawan rapat, tiada kaki tangan yang memiliki nama itu. Dan semenjak itu, kabar angin mula timbul. Ada yang mengatakan Amira adalah nama seorang bayi yang pernah mereka kandung, namun tidak sempat lahir ke dunia. Ada juga yang mendakwa Amira adalah nama asal Rahayu sebelum beliau masuk dunia hiburan, yang diganti atas sebab-sebab yang tidak diketahui. Namun, tiada satupun spekulasi ini pernah disahkan. Dan setiap kali wartawan coba mendekati isu itu, Shah hanya akan menjawab dengan senyuman samar dan menjauhkan mikrofon. Sikap mereka yang memilih untuk diam telah menimbulkan 2 kelompok. Yang pertama, mengagumi bagaimana mereka melindungi kehidupan pribadi dengan penuh maruah. Dan yang kedua, terus mencari celah-celah untuk mendedahkan rahasia yang kononnya tersimpan kemas di balik senyuman mereka yang tidak pernah goyah. Rahayu. Dalam salah satu sesi bengkel seni yang dikendalikan secara tertutup, pernah melukis satu potret misteri seorang wanita berambut panjang berdiri di hadapan tingkap besar sambil memegang patung kecil di tangan. Di luar tingkap, terlihat bayangan seorang lelaki memerhati dari kejauhan. Apabila peserta bengkel bertanya siapakah watak dalam lukisan itu, Rahayu hanya menjawab, "Itu kisah yang belum selesai." Dan sejak hari itu, lukisan itu menghilang dari galeri simpanan beliau, tidak pernah dipamerkan lagi. Lebih pelik lagi, ada satu peristiwa yang berlaku 3 tahun lalu yang tidak dilaporkan media, namun disaksikan oleh beberapa penduduk setempat. Suatu malam, sekitar jam 3 pagi, kereta pribadi Shah dilihat berhenti di tepi masjid wilayah dan beliau keluar sendirian, hanya memakai baju tidur dan tanpa pengawal pribadi. Beliau dilihat duduk di tangga masjid selama hampir sejam, kepala tertunduk, seperti sedang berbicara dengan dirinya sendiri atau seseorang yang tidak kelihatan. Bila pengawal pribadi tiba beberapa menit kemudian, Shah hanya berkata, "Aku hanya perlu tenang. Dia ada di sini malam ini." Siapakah dia? Dan kenapa Shah, yang dikenali sebagai seorang yang sentiasa tenang dan penuh kawalan, menjadi begitu goyah pada malam itu? Soalan-soalan ini hanya menambahkan lapisan kepada kisah mereka yang sudah pun penuh glamor, misteri, dan kemanusiaan. Ada juga kisah mengenai seorang wanita tua yang sering datang ke butik mewah Rahayu di pavilion setiap bulan tanpa membeli apa-apa. Wanita itu hanya akan berdiri di hadapan rak minyak wangi, mencium botol kaca berukir, dan tersenyum sambil berbisik, "Masih sama seperti dahulu." Pekerja butik pernah coba menegurnya, namun setiap kali itu juga, wanita tua itu akan berkata, "Saya hanya datang karena saya tahu wangian ini dicipta bukan untuk dijual, tetapi untuk dikenang." Lebih mengejutkan, satu hari, Rahayu sendiri muncul di butik dan bertemu wanita itu. Mereka tidak berbual panjang, namun pelukan yang diberi Rahayu kelihatan seperti pelukan antara 2 jiwa yang lama terpisah. Setelah itu, wanita itu tidak pernah kembali lagi. Tiada siapa tahu siapa dia. Namun wangian yang dicium wanita tua itu dinamakan Rahasia Amira.
edisi terhad yang hanya dikeluarkan 88 botol dan tidak pernah diiklankan secara terbuka. Dan dalam setiap temu bual besar, Shah dan Rahayu tetap hadir dengan senyuman, tetap bergaya, tetap memberi inspirasi seolah-olah semua persoalan itu tidak wujud. Seolah-olah setiap lapisan kisah yang tidak selesai itu adalah sebahagian daripada teater yang mereka kendalikan dengan begitu sempurna. Tetapi bagi mereka yang peka, setiap tindak tanduk pasangan ini membawa isyarat. Seperti cara Shah selalu membetulkan jam tangannya pada pukul 11 setiap kali bergambar, atau cara Rahayu akan menyentuh loket kecil berbentuk bintang di lehernya setiap kali bercakap tentang masa depan. Isyarat-isyarat kecil itu seperti kunci pada pintu yang tidak pernah dibuka, hanya menunggu pembaca yang cukup sabar untuk menafsirkannya. Dan mungkin, di sebalik segala kemewahan, rumah agam, kereta eksotik, dan permaidani merah, kisah sebenar Shah dan Rahayu terletak pada apa yang mereka tidak paparkan, pada bilik yang tidak dibuka, pada nama yang tidak disebut, pada kenangan yang disimpan dalam diam. Karena setiap cinta agung pasti ada luka yang tidak sembuh. Setiap kehidupan mewah pasti ada sesuatu yang tidak boleh dibeli. Dan setiap senyuman yang terlalu sempurna mungkin sedang menyembunyikan sesuatu yang kita belum benar-benar mengerti. Mereka tidak pernah menjawab soalan-soalan itu, tidak dengan kata-kata, tidak juga dengan penafian, hanya diam. Dan dalam diam itu kadangkala suara yang paling kuat dapat didengar. Beberapa bulan selepas kejadian di masjid, Shah dilihat lebih kerap berada di bilik studionya. Namun kali ini bukan untuk rakaman lagu atau sesi produksi seperti biasa. Pembantu pribadi mendengar bunyi gesekan berulang-ulang dari piano klasik yang terletak di tengah bilik. Kadangkala satu nota ditekan berulang hampir 100 kali. Bunyi yang mengusik jiwa, tetapi tak pernah lengkap jadi lagu. Dia sedang mencari sesuatu dalam musik itu, kata salah seorang jurutera bunyi yang pernah bekerja dengannya. Tapi bukan melodi, sesuatu yang lebih dalam, mungkin memori. Rahayu pula mulai mengurangkan kemunculan awam. Di media sosial, jumlah gambarnya semakin sedikit. Gambar terakhir yang dimuat naik ialah foto siluet dirinya berdiri di depan tingkap kaca besar, melihat matahari terbenam dengan caption pendek, "Beberapa senja lebih senyap dari yang lain." Tiada emoji, tiada lokasi, tiada penjelasan. Hanya senja dan bayang dirinya. Gambar itu dikomen ratusan ribu kali, namun tiada satu pun dijawab. Namun ada satu perubahan yang tidak disedari ramai. Di ruang tamu rumah mereka yang luas dan selalu menjadi tempat bergambar, kini terletak satu bingkai gambar kecil, lebih kecil daripada semua karya seni agung yang biasa dipamerkan. Gambar itu hanya menunjukkan sebuah buayan kayu tua, di bawah sebatang pokok, tiada orang di dalamnya. Jika diteliti lebih dekat, nama Amira terukir halus di bahagian atas bingkai. Tiada yang berani bertanya. Orang ramai mula bercakap tentang masa lalu, tentang kemungkinan yang tidak disebut, tentang peristiwa yang mungkin bukan untuk disahkan, tetapi untuk dirasai. Seorang wartawan bebas pernah coba menulis sebuah artikel investigasi mengenai kehidupan sebenar Shah dan Rahayu. Dia mengumpul maklumat dari bekas guru, rakan sekolah, bahkan jiran lama mereka, ketika masih tinggal di rumah teres sederhana di Kajang satu masa dahulu. Tetapi setelah beberapa bulan mengumpul data, wartawan itu menarik diri dari proyek itu tanpa alasan. Kadang-kadang, katanya kepada seorang kenalan, lebih baik membiarkan misteri tetap misteri, karena kebenaran, bila dibuka tanpa belas, mungkin lebih menyakitkan daripada rahasia itu sendiri. Rahayu sekali-sekala masih muncul dalam acara tertutup galeri seni, tetapi hanya sebagai pemerhati, tidak lagi sebagai tetamu kehormat. Dalam salah satu acara lelongan amal, dia melelong salah satu lukisan kesayangannya, lukisan seorang perempuan duduk di jendela, dikelilingi cahaya jingga senja. Tetapi yang menghairankan ialah nota kecil yang disisipkan di belakang kanvas. Ia tidak bertanda tangan dan hanya mengandungi ayat, "Cahaya terakhir bukanlah pengakhiran,
tetapi mungkin permulaan lain yang tak sempat diceritakan. Lukisan itu dibeli oleh seorang pembida tanpa identiti, dan hingga hari ini, tiada siapa tahu kemana perginya karya itu. Seperti banyak hal lain yang hilang dari kehidupan pasangan ini, lukisan, nama, dan barangkali sebahagian daripada diri mereka juga. Beberapa bulan kemudian, satu video pendek tersebar di media sosial. Ia dirakam secara tidak sengaja oleh pelancong di Istanbul. Di dalam video itu, sepasang suami istri dilihat berjalan perlahan-lahan di lorong berbatu tua di kawasan Sultan Ahmet. Si suami berbaju hitam, bertopi, tangannya erat memegang jemari istrinya yang memakai skarf sutera biru laut. Wajah mereka kabur, tetapi gerakan mereka, bahasa tubuh itu seperti pernah dikenali. Netizen segera membuat spekulasi. Itu Shah dan Rahayu. Mereka menyepi, mungkin mencari sesuatu yang hilang, tapi tiada pengesahan. Akun resmi mereka tidak aktif. Agensi pengurusan mereka hanya menjawab ringkas. Mereka berehat. Dan sejak itu, tiada berita resmi. Kehidupan mereka berubah menjadi seperti potret hitam putih cantik, klasik, tapi samar. Di satu sisi, masih ada kekaguman terhadap segala yang telah mereka bina. Di sisi lain, muncul rasa ingin tahu yang makin dalam. Siapakah Amira? Apa yang berlaku di balik pintu tertutup? Mengapa diam menjadi bahasa utama mereka akhir-akhir ini? Satu sumber rapat pernah berbisik bahwa Rahayu menyimpan sebuah kotak kayu kecil dalam bilik tidurnya. Di dalamnya, hanya ada dua benda. Seutas gelang bayi berwarna merah jambu, dan satu keping tiket konser lama yang sudah pudar dengan nama Shah sebagai penyanyi utama. Kononnya, dia selalu membuka kotak itu setiap kali dia merasa hilang arah. Tapi itu hanya cerita, seperti banyak cerita lain yang mengelilingi mereka. Malam-malam di rumah agam mereka kini lebih sunyi. Tiada lagi pesta sosial, tiada lagi cahaya berkelip dari lensa kamera wartawan, yang tinggal hanyalah cahaya lembut dari lampu gantung kristal, dan bayang dua figura yang masih ada saling duduk di beranda menghadap langit malam, masing-masing diam dengan cawan teh yang sudah sejuk, memandang jauh ke tempat yang hanya mereka sendiri faham. Kadang-kadang, dari jauh, bunyi piano lembut kedengaran, tetapi lagu itu tetap belum selesai, seperti mereka. Dan mungkin, itu sudah cukup, atau mungkin tidak. Tetapi sebagaimana semua cerita yang baik, yang meninggalkan lebih banyak pertanyaan daripada jawaban, kisah Shah Indrawan dan Rahayu Abbas tetap hidup bukan dalam kepastian, tetapi dalam bayang-bayang kenangan yang enggan pergi. Dan apabila angin malam meniup perlahan daun jendela bilik, ruang senyap itu terbuka sedikit. Cahaya bulan masuk sebentar, menyentuh bingkai gambar kecil di atas meja 1 detik yang hampir tidak disedari. Hanya diam, hanya bayang. Dan sesuatu yang tidak sepenuhnya hilang